Baik, selamat pagi. Berjumpa lagi dengan saya. Salam sehat selalu dan tetap semangat. Untuk pagi ini saya ingin menjelaskan mengenai Ambroxol dalam sediaan sirup dan Ambroxol dalam sediaan tablet. Jadi langsung saja saya menjelaskan mengenai Ambroxol ini. Obat ini masuk dalam golongan mukolitik, yang artinya obat ini berfungsi untuk mengencerkan dahak. Ya, Ambroxol ini umumnya digunakan untuk mengatasi gangguan pernapasan akibat produksi dahak yang berlebihan. Jadi obat ini dapat membantu dahak yang diproduksi akan lebih encer, sehingga lebih mudah dikeluarkan pada saat kita batuk. Ya, dikeluarkan dari tenggorokan pada saat kita batuk. Jadi dengan demikian pipa saluran pernapasan lebih terbuka dan terasa lebih lega. Jadi selanjutnya untuk dosis bisa dilihat dalam kemasannya seperti ini. 1 sendok takar 5 mili, artinya 1 sendok teh. Jadi yang umurnya 6-12 tahun 5 mili 1 sendok takar 2-3 kali sehari. Untuk yang umurnya 2-6 tahun 2,5 mili setengah sendok takar, ya, setengah sendok takar 3 kali sehari. Untuk yang di bawah 2 tahun 2,5 mili setengah sendok takar, hanya 2 kali sehari. Jadi bisa nanti dilihat di kemasan untuk aturan pakainya, untuk dosisnya. Untuk yang Ambroxol tablet ini, untuk dewasa dosis biasanya diberikan sebanyak 30 sampai 120 mg per hari. Artinya bisa dosis ini akan disesuaikan dengan kondisi pasiennya, ya. Nah, tingkat keparahan pasiennya dan respon tubuh terhadap obat ini. Jadi pada anak-anak dosis juga akan disesuaikan dengan berat badan mereka. Oke. Untuk selanjutnya penjelasan mengenai Ambroxol ini. Obat ini, anjuran yang benar untuk pemakaian obat ini, ikuti anjuran dokter, ya. Ikuti anjuran dokter dan baca informasi sebelum mengkonsumsi obat ini. Jadi dengan Ambroxol kita konsumsi dengan teratur dapat menghasilkan efek yang maksimal, ya. Jadi untuk pastikan ada jarak waktu yang cukup antara satu dosis dengan dosis berikutnya. Nah, jadi usahakan untuk mengkonsumsi Ambroxol ini pada jam yang sama setiap hari untuk memaksimalkan efek terapinya. Jam 7 tambah 8 jam, tambah jam 8 lagi. Jadi jam 7 pagi ke jam 3 sore, jam 3 sore ke jam 11 malam. Jadi sesuai harinya, sesuai jamnya. Baik. Jadi selanjutnya bagi pasien, ya. Bagi pasien yang lupa mengkonsumsi Ambroxol ini disarankan segera melakukannya jika jeda dengan jadwal konsumsi berikutnya tidak terlalu dekat. Jika sudah dekat, ya, abaikan dan jangan menggandakan dosis Ambroxol ini, ya. Konsumsilah Ambroxol sesuai dengan jangka waktu yang telah ditentukan oleh dokter. Obat ini tidak disarankan untuk penggunaan dalam jangka waktu lama.
Jadi obat ini juga mempunyai efek samping, ya. Efek samping. Jadi Ambroxol ini kadang dapat menyebabkan efek samping, ya. Kadang menyebabkan efek samping berupa gangguan pada sistem pencernaan seperti rasa mual, muntah, dan nyeri. Nah, namun efek samping ini umumnya tergolong ringan. Jadi setiap efek samping untuk pengguna ini semua berbeda-beda. Baik, demikian penjelasan saya mengenai Ambroxol yang dapat diperoleh di apotik. Untuk yang tabletnya, untuk yang sirupnya di sini 4.500. Untuk yang tabletnya 2.500. Sekian penjelasan saya, semoga bermanfaat. Salam sehat selalu dan tetap jaga kesehatan.